Jeg heter Anfonu Garaløy, formøver i Færøya Kjeber og Navigatørfjellene. Og hvor så hvis denne møveren tid av kanskje se og synte til meg? Ofte er kvørst, og sjønvarpe, radio, bløvån. Røgnet ved å synte fremme og gjøre verst for meg, ta til vi kommer til fire åkken, åkere limer og til fagfjellene som ombøy. Og jeg faktisk det samme bort som tid. Jeg har sett meg skolebanker i Østene. Jeg ferdig i Kjøllester av inn i høyskolen. Det så løs at jeg har skipet opp i kvink. Jeg rønte knosser med kjøkkenene. Jeg har truttet mannene i 8. flott i Vestmannens skole. Og herfra så følger jeg arbeidet i en elfelle i Vestmannen. Jeg heter Kjøsjev. Og så følger jeg sikla. Og til fikk jeg siklinger til, så følger jeg skole. Og det var øyelig strave til jeg har øyelig luttet bakgrunn av fære til Hagre Lester. Jeg lukket mye ved avhaltene og trøskene, så kom jeg i kjøpnene skipper opp i kvink, og så var jeg direkte sikla. Og det gjør det som noen år. Jeg har vært fyrt av mest av i fyrstjøvnene, og slapp av røyene med som skipper øyelig kjøtt, at han har vært livet ved opp i kvinkene som skipper. Jeg var skipperen på Vestland noen år. Og så har vi prøvd at jeg har vært i Storm her i Hansvinn i Østene, og her har jeg vært primært i Norra. Men til å være så her i Nord-Atlanten og i Oslandet, og silt ned til Holland og Tyskland og Tanvei. Annars øyler jeg ikke frem vi til norske strandene. Og det skal sies, det helt utrolig at det blir flott og inspirerende og avhverst på alle måter. Og til hva vi lærer i skolen om, hva vi så kommer utfyr i ut i praktiske løvene. Ordentlig, ordentlig interessant er det. Så tid har jeg ikke glede til hvis det er Tanvei til Tuxa Færa, og hva han har Tuxa til det. Men så stod jeg med Båje at jeg stod for Væle og i Fjellanen, nevnte Væle, ble så ettervalgt ur, og vær så i oppskottet til at jeg ble formøver og i Tauke og tog tilbåen. Det var i desember i 14, og jeg ble valgt ur som formøver første fer, og så ettervalgt ur Søyan Tua, til således jeg nevnte Kipa seg selv i formøver og kvart år. Så det er ikke såløs. Man skal alltid yta, yta og yta, og tog at man skal gjøre seg fortjentene til å være valgt rett. Så det faktisk ikke plass til å trekke av synene av et eller annet feil handling. Det kjøttet man kan være via og latter av torre årsøk. Så lenge så godt, ja. Hva er det fagfellet? Det var faktisk det som er etter meratosesyndrom. Og det såløs at vi tar en fagfellet søvå. Og hva det kommet her til? Altså, det nøyet ved fagfellet? Hva vet vi om fagfellet? Hva vet vi om fagfellet? Og det alltid det hva fagfellet? Ikke kommet av seg selv. Retten ikke bare kommet ned av himmelen, fullt hatt av det. Hatt retten til det her. Det vi tåtovan hendet vi, tåtovan hendet vi, og mykjeng, og atter mykjeng, og klapsen vi horen til tøyer, og surmulast, og så kommer man sammen atter, og således kan man flyte, og blive vi av flyte på talfatje, og så ender man vi under skjemme. Det kanskje, jeg synes lengt derfor kjøk nå, men jeg skal røyne at gjøre, hvis jeg kommer bare kanskje for ivrig her helt dør, som det bättre, så løs. Ja, tøtningen av å være i fagfellet, det lykkes som det som i beskriften kommer. Tøtningen av at sjåfolk i skipet i fagfellet, så kan man si at det helt og allmyntelig vanskelig at øymynda seg hva en tøtning fagfellagsrøsland har haft og framvisever fire førske løntekeren veier kjekk vi og land. Og det som jeg nevnte på en til Johan, ja, det nekk på halta at rymlig løn og arbeidsomstøver en sjåfylltja. Hva tok seg tid om til tid for starv? Til tid for å bjøve starv? Yes, lønnen må være ganske ok. Og til så snakk tog meg om det super, fint, og vi begynner ta. Men så hendte det ganske forskjellig av arbeidsplassen. Det blir en avsemja, det blir en tvister, og så kan det kanskje enda vi under oppsøkning, eller under borstovising, eller akkurat så vært det. Hva er det du tar til retten til? Hva er det ferdig du tar til? Åtta sterk fagfelle, så er trobult,
stövot av vinna löntagaren bättre löner och sätta trädet. Och det är akkurat här i Talikur. Ta i det här var vi är konflikter. Ta i folk här var vi utifrån. Bär i ögonen och öron. Så är man kommande här till att här man kan måna gott göras. Och förhållande var det arbetsgivaren. Vi har i allan avgörarrätten. Nu färdar vi nekv år att retorierna. Lörslerrätter. Arbetsgivarens var upprunaliga och avmarskavar. Läs jag sin droppe av sån. Upprunaliga har arbetsgivaren haft allan avgörarrätten, lörslerrätten, tog han 80 arbetsplatser, han avsett lönna och arbetsdöjna, och han inte ville gå och tacka att det är trejter i arbetsgivaren avsett, fick han inte arbeta. Nu är vi ganska att vi slopp tog in. Ta manna i, skipne blev manna i. Röjar säger, hette skipet. Og avtalen vi har vært til å få øyne måltid om dagen, som er vi, som man sier, og i avrokningene. Til å få øyne skala havregrete, det som tar kattel av tar for kontraktmeter. Det kommer høy, veien vil avrøyt, hvor kjøper, røyeren kjøper veiene, når kommer lønnen, når kommer hyren, eller avrokningene, det kunde vara så som så. Men att skulle leva, familjen skulle leva. Så visst vi i kjömövren ta för att bänka på horen och köra igen honom. Och bära om pengar. Jag kanske ska bruka det till. Ja, men jag ska köpa allt. Vi skulle ha mät och första syn. Röjaren skulle säga, fint, du kan föra ner i handeln som är. Och köpa, så ser du att jag på. Så blir det tidigare av avrockningarna. Men du kommer inte via nästa tur. Det skulle vara en mycket att bia röjaren om pengar och sörnäcka. Det skulle vara att ta i handfantar för gott. Du har ju inga trejter. Du har ju inga sömter. Du har ju inte rättunder. Då fackfällags Rössland togs ju upp senast i forsen i 1800-talen och i början av 1900-talen fick löntäckaren allt som flöjde rättunder och således var lösslerrättor arbetsgivarens så vi och vi ämarskar. Så nu börjar det, i 1800-talet och i 1900-talet. Att folk godtäcker inte så det som det har kost att vi inte arbetar under avskipan vid skift. Fackföreningen har tryckt att löntäckaren rymliga lön och arbetsgård. Man kan alltid diskutera, är lönen god nog? Är det trädna god nog? Tog er till jävna förhandlingar. Och i halvt är färre påstånd att vi förhandlar inte avtalna och löner till att bli värre. Det kommer alltid åkert på att hända vi ett handhavet, ett att det är synd om våra frutöj, ett att stittra i arbetsvika som näkver tås om det. Och det är inte alltid att man förbinder att det här vi skulle ha högre lön, näkver sätta stora priser på att få våra frutöj. Att få frutöj vid lön är östningen lönar hackan. Det är fackfällen vi har skapat trycka karmar för limer så när berget av talan är om arbetsomstöver och lön. Vi satt med alla samrådningar har fällen i trycka limen rätt till mitt andra avvisa lön och vi agerar politiska avvarskansyna galtande. Och vi lyckas det här, politiska avvarskanna. Jag ska inte vara parta politiskor. Jag kan ska vara lagt runt det här ofta. Men hvis vi tar under sista samgången tar vi våra fackfällen i öjligen framme. Gossus är vid fackfälla som värre av sjövinnene, av fiskevinnene. Då tar form att komma in vid en nutjar fiskevinnene och nyskipan som faktiskt gör det här att det som starvas till fiskevinnene får och dundrande nyare lön. Då är nu ska man kjäpa rattintningarna upp på sölen. Rattintningarna blir träckt av avrockningarna och så vidare. Och så blir minne till avrockning till manningarna. Det är alltså jag är manspastor. Han minkar i såsnäck och eka parstander som vill råkna i rövna mansparste minkar sig under tämmöjer. Så EU-männer tar mest och möjre intök och en hinner. Och av ska syna galtande så är det ojsne fackfällagsrörslan och öjer ärende av att vi till det tilldöms häva regler om frutöj, om barsel, om arbetsomkvarve och näckvar ärar lovaregler och trittja löntäckaren rymlig kår. Och hvis vi bara tackar det här, vi vill känna till frutöj, eller frutjärlön. En sjömäver, eller en fiskemäver, han är, eller i loven är han stäckte 25 av frutjärlön. Han är 25 av att få 12% i frutjärlön.
til man finner inn i samregning. Du tar stendere frytjærlovene, hvis de leser frytjærlovene, og ikke galtende for det første folk. Men til så finner vi i avsettingen. Så her kan man så atter si ja, til så koser seg øyne og positive ting som i fagfellene har steg for. Og det samme vi, og i det er det å ta seg øyne om barsel, og mennesker slipper barsel, og få sås, når vi bygger barsel, og løn, og alt dette her. Det jo fagfellene som arbeider intenst vi å få bedre rettende og bedre rettende til arbeidstakeren. Og frytter jeg lovende, ja, til å komme til sosialist i ferdig nå henne, lover.fo. Og så vil jeg det. Møtstøve, møte fagfellene hver hør. Og så det jeg faktisk nekla kjelter som jeg kom og viser av. Ta enigheten Filtsing hver stående i 1915. Andreas Beiten og Grøte Soles fra, og dette her så kjeltene en dalskort. Og så jeg minnes vel, ta arbeiderne tok seg sammen og gjør det fele. Det var en grunlig strøy av at fele i hver stående. Motstandere var øyelige større, til arbeidsgjørende vilt og ensamme til det var alt å si. Arbeiderne skulle ikke mokke et øyneste et år. Tar vilt å slippe av makt manipulere i vår arbeider. Det ganger unge seg i det. Hvis en arbeider eller en arbeidsgiver i det setter for herre treter, så øyelig kjøtt vi sier, hva skal jeg? At det er galt ikke, slett ikke. Du må finne en annen til at puske på hendene mat. At det er galt ikke. Så folk i det mer åpne, mer ærlige og mer konsekvent. De tårer å stande frem og sier, her er grønnsa, at det er galt ikke. Og jeg som heter Tauri Jønnesson, og bøtjene virke og menning, Kristian Thomsen Fuglafjord sier fra at det er øyne en kjelta vi viser til. Det er vel ikke vilje tro på å få folk å halte seg til avtalene som gjør det av euro, særlig at de eldre folkene. Så kan man spørre hva. De var bepparat. Fire, som man sier, til gamle storingene. De rett og slett arbeidsgiverne. Det var løyt i arbeidet, og han som ikke helt vi feller noen, kunne vente seg ikke å være byen til arbeidsatter. Så sier han, jeg sier at best 8 år som formauer. Jeg sier meg undan over av alt og atter, så jeg fikk så dikken straff. Jeg ble ikke byen atter at arbeidet at han var kvarken arbeidsplassen fra felen hver stående i november i 1. september og året etter. At jeg priser det. Fyre at være vitla stående av fagfella og være ui fagfella og til å kreve noen rettende. Jeg ble simpelt en frister ut. Så man vil si at det er veldig et øyelig hardt arbeid for å komme hertil som man er kommet i det. Det er her vi så tross alt. Nekk bedre retten. Og fjellet som er ombøye, for jeg skipper om noen kulturfjellet, til eldste fagfjellet i landet nå. Og her er så ta søvlig i vel lite. 1876, arbeidsmenn Torshavn og Røntå, av stående Torshavnar arbeidsforening, hentan røynten missetnægist. Og navigatørfellet ble stående i 1895, da ble det stående, men 1100 vær i 1896. Men det var stående i 1895. Så fikk man av fellet igjen, så sykker vi ikke. Så på hvordan fellet er stående, så det er stående nok så kjøtt etter hver nødre. Det er en løte av hva sett seg til gang. Og vunnen rettende kunne være med statter at det helt og alminnelig viktige parter av de hele. Flere dømer om at de rettende i fagfellet og i grannalandet nokere ved samregningene har vunnet 17 med statter. I Danmark dømer om at løntekere har mist rettende til dømes at lettet til rettes firerøyking av arbeidssynet og at det har mettersteg uten lønnermis. Hattar øysene vil vi i samregningen, og vi tar finnst av vi i samregningen, og angstene har det mistet rettende nyatter, som han viser til. Øysene hever størst flåfellere, der slipper undan å gjøre kollektivene sattmaler ved fagfellet, men i stedet er avtale vi hvert størrelsefolk ser, enda mal er at trusta lønner så lengt nye som tilbyr. Hattar her etter arbeidsgjøren her,
og gjør en individuelle avtale vi til og tikkum, og ikke en kollektiv avtale. Til lykke som ta hava tår til vi faktisk inn i hul i hånd. Tøytningeren av standa sammen og fagfellet, og en fagfellet hever best mulig at sitte livet noen rymlig arbeids- og lønnersreiter om flest öll innan fagøkje er og limer i fellene. Og til her styrken kjønner fellet er. Tess fløyre sauna i sammen. Tess større avgjørskan hava vidt. Hvis jo i man teker noen strustiltøk. Til dem som er færre verskfall. Er ikke større tilhengar av færre verskfall, så skal man hava nekka helt eksakt av færre verskfall 4, og man skal være støynsikre tog at det er færre verskfall 4, ta på av det. Men det er bare ikke alt såles. Man skal jo eisne hans etter at vi tar av et løkting, det kan lette seg ut i, og så kan en avtale være samtidig i løktingsen og være sett i versk vi lov. Så er fagfellene sett ut av sporen. Så man skal røyne og røyne til den bittere end å komme til en av semje. Hun blir kanskje ikke alltid akkurat såle som du er vant av det, men avvis. Og så neste samregninger, så tek man kampen opp at det er flott og sindre tre og sindre tre. Det er at de fleste er mett som rettelig og solidarisk, at løntekere ikke vil stole til fagfellene, og jeg har trittet at de er rymelig arbeids- og lønnerskjøter. Og at det her suttet vi til øyne i det. Det er ikke krev, altså, det er ikke såles at du skal være limer i en fagfelle. Det er fralse. Men fagfelle er ikke så til at det er en sortmål som galtende i økene, og det er så alltid en minimum sortmål som du skal teve. Men så tar vi et eller annet stendst opp. Man blir om oppakning. Så er det personer som ikke vil stande sammen til at for man att att ta kontingenter som är galt till tid till för en ekko och tävla man helt och ha mer lön till att betala sin hus och familj och så vidare. Det är inte rimligt att folk skulle bruka öll sortmala rätten nu i fackfälla i hevet tritcha tajmo men inte vill jag vara vi att rinta till att som det kostar att räka i fackfälla. Och det kostar. Det kostar att räka i fackfälla. Öll vill jag vill ha rimliga gav lön. Det vill jag inte ha en lön. Och min lön har varit galt en av en och limakjalt. Fela i allt den driften av felan över golden av en limakjalt. Så det är att driva fackfela, det kräver pengar. Och så till dem som bär att hvis vi skulle färra för omkran av tikkun och kräver hyren av tikkun in från en kipa eller från en röjare, röjare ständ till att färra konkurs, så kunde vi ta arrest i en kipa. Og da krever dømmeren at vi vet henne trygt for restene, og hun kan godt lytte på 1 million, 1,5 eller 2 millioner. Og det er så nækka som vi og en dømmer setter av. Da krever vi til å øye pengene. Da nytter hun ikke at man unger penger øye. Du har unger makt da. Vi tar ikke power hvis du unger penger øye, som man sier i Kistebåten. Da er det viktig at man stender sammen og at man kan være godt fel, størst fel. Tilvitan til løntakaren er mykka. Hvor snakka tikkum så at det er sjånvartno? Han tar spurning ikke. Namingar og glaset var spurter om fagfella. Hva visste de? Anker visste altså pura slett ikke. Anker sier så er kjært jeg sitter og prater. Så det er nok så imensk at folk er tilvidere. Og så var det ære spørninger sett av dem. Det var 14. september. Hva er det i dag? Så akkurat det var tørst av. Jeg er ikke det. Altså, nekker at de visste ikke helt hva 14. september er. Det som burde lige kanskje i ryggraden ikke også. Hvert en fagfelle? Det visste du ikke. Nekke at de hadde arbeidt sommerferiene, det visste du ikke engang om de hadde vært lønt etter en sottmål. Det visste bare at de hadde finnet hans lønn. Og hverfor er sottmålet de arbeidt under, ikke peiling av det.
Det ikke i orden. Det slett ikke i lei. Tog at ui en svartmala, så vi det øyne trittje i så til så. Og til ofte at jeg blir spurt inn til, ja, men hvordan det trittje av, tar man litt sjuk? Jeg vil utføre til fløyre fyr, mer enn øyne fra tver fyr. Her ui personer har ringt inn til meg, han fønn, jeg finner jo en blåpropp og alt dette her, og hvordan det trittje av? Jeg vet ikke hvordan det trittje av. Det är personliga vidskifter. Men vi har gjort en avtal till dem som vill liv, fyra i åkara limer, tar som betalar sina pension in till liv, så är det till trittjar så och så. Ja, men jag klarar inte hur pensionen är för. Det är personliga vidskifter. Ta och jag tid. Attler, tid attl. Kom folk. Ta och jag tid attla vita. Tid och jag attla vita för henne tycker att pension för. Färden in i bättre banka, eller färden i Bank Nordic, färden i Löv, eller kvar färden. Och kvart omfattar är en samläggstrytning i här som däckar för hatsliga sjuker, som däckar vid deja, deja till tjurnafällaja, för hatsliga sjuker till bötten upp till 18 år och så vidare. Inte långt att se en ännu det, då ringde jag in till mig med en halvgård av rutsjukhusen. Han har finnit hjärtoperation. Och jag vet så till att han är innanför allt detta regel. Men det är bara, hur ska man så för att halta sig? Ja? Ta er i färgen in och väl och ge. Och här har vi inte gjort den via fylla papyrrot och svarna. Och få sända vidare till hospitalet och första syn. Så det är öjliga viktigt att vi är att tillvida dig om. Inte bara att jag får, jag får lön per tjej i tjunda. Och det är nog för mig. Det är ganska nog till visst. Ja. Sveitn årene er tilvitan om tantrytning som fagfellet hever haft, framhaltande hever, mykka rattliga nekv, til rakta tevitt av rinja. Nekv av yngre fölksen og teker til som en sjåfylltjo, at taimon trittja gau, setnar og lønarkår. Ja. Det halda vi kanskje en sjåfylltjo, men ikke en sjåfylltjo, til vi hekkbestrev og strøy, til vi samraing. Fortsatt i framboren har vi gjort at innan nekk faget økje har vært til til at de øynstakke løntakerne gjør særlig avtale ved arbeidsgiveren om hakre løn enn til å satt man avsetter. Og til er øynstning finne starta. Vi gjør en minimum satt man. Men at de får bjøve starv etter en arbeidsgiver rinsk til tikkene og hever starv til tikkene, så kan man alltid spyrja kvært i lønnen, hva gjør han på etter hver en sottmala. Nei, jeg gav til ikke hessa treitner, jeg vil ha en hakre lønn, eller jeg vil hettar eller hattar. Det er sjølvandig til diskusjon, men du hever alltid en grunnsottmala som er galt an. Du har omgant løy til å fære nye om en grunnsottmala. Så at jeg at gjør en individuelle avtale, men det er halta bæret til å visst. Alltid har vi også om det her øyne. Akkurat, da tog inn er vestene atter, så vera sett när ser avtalen har sagt upp. Och att det här är det som vi upplever fär efter fär. Inte teckna sida. Nu körar vi i en väldigt hög konjunktur. Samfället tar kåkar. Att skrutsa till arbetskraft. Vi är inneflyttat en rikta av arbetsmöj. Och i det är det riktiga mannarskip. Fiskeflottan särliga. Fiskarprusner tar er färg nio. Fiskar roj i gånger ytlande. Och oljan hon fyr upp. Och nekve fratrotter och till att säga att det som ligger efter till manningarna till att bara bli minne och minne. Jag har hellre att smöja, eller stöjpa, eller åkosåvart. Det här får jag kanske 200-230 kronor runt i man. Och jag har så länge att jag är vil och jag kan arbeta i vikeskifter. Jag kan tjäna en rikva pengar och är i hemma. Så är det att det händer att innanför imiska kibabalkar, det kan vara innanför handelsvinn och fralandavinn och så stannar det där helt, som man säger, paniskt och manklar folk och bjöver en bättre lön. Fint, och du först kan skriva en bättre lön. Så såg vi nu att det gick värre i 1820 oljevinnet. Det gick nere av backa. Alla serieavtaler, mörre och minne alla, blev uppsagt där. Det vill säga, nekve manns får att ta bäge 20 och 50 kronor nere i lön om mannen. Här kunde vi inte göra. Vi tar att det finns inte här mörren vad Sottmannen säger. Vi säger bara att vi skulle inte nere om Sottmannen.
Men arbeidsgjøverne tog en røyerne, fløyre av dem. Tor vil de ha forhandlinger vi og om, at vi kunne gjøre på samme matte som i Norge, til at man lakket i sottmål og lønner og på grunn av støv. Her held vi så fast, og det ville vi ikke gjøre, og det held vi gjør alle glede for i det. Da togene gjøres verre i atter, jeg vet, da togene gjøres verre i atter, så vera vanliga atlar ser avtalet saktar upp och till dömes navigatörer som är gav om tojon här finns ju hackre lön än sottman säger vid attor löntor efter galtant sottmala och till det som händer det har sett han öjligt ofta det är till och svart att stola fackfällan ta i tojon är gerast värre toj om löntäckaren inte gav om tojon stolar Og styrke fagfjellet, så mekner fjellet ikke å skape best mulige lønner og sottmannet treter, som ikke minst har vært tøytning til at togene kjeres verre. At dette er til å være solidarisk, at man kan stande sammen, til at det kører godt, til at man helt etter trøyene vekser bunten i himmelen, til at vi også stande sammen til. Og lykke som styrke fagfjellet. Det kan man så vara fyrige möter, men det är bara att vara solidariskor och så tar vi tävna motståndskraft och tar vi tygna gänga hinvind. Tygna gänga upp och ner, ja. Släppa oss ut åt annan. Nej, det är folk är tillvita om kan tryckning fackfälla i hävor. En är tyg, här näck värre, här är näck värre tidsje som en tjockfälltja. Här är det här område av fackfällagsrörelser, av fackfällags... Lasslunar, ja. Men östen är vanlig i sjömävren och kvinnan viskar till att göra folk tillvita om att det är fackfällagsrörslan och hever trittsjö och hon gavar lönar och sätna trejter. Och att utan en av största fackfällagsrörslan så är det vanligt för det av vunnen rattande att det är mist. Det är öjliga viktigt. Att vi stannar väl samman. Ja. Vad syndrom? Sjömanslåna. Rock vi tid här var kanske haft det syndrom här. Onkel Möjr, onkel Minne. Kiparen hever högsta rej ombord. Där må vi vara tillbita i rum. Kiparen som hever efst och avbörd som lovkämmat i utinnan av allt ombord ska sutsa till att lov och ortan blir uppfyllt. Kvilltiga reglerna är ja, tryggt, vänningar, kostor, minstring, imöst. Det kan vara snäck. Skaj och präck på så vidare. Det heter allt så är näka som en kipar ska syrka för i att. Här var bitan om. Börja tillbita av er. Det här var kipar till er som man säger inte bara stanta i när er brick och råpa härst och spyta längt. Och en kipar han ska ha en bröjare bitan än kan man säga, en tamöjning av detta. Att det här var faktiskt något så kött i köknen om fackfällagsrörsel. Sätt spurningar. Vi ser det först. Jag kan också fortälla dig att som fackfällagslöjare så har vi stånd om flöjre och stånd om färre mål körande här till er och trätter. Men det är så att det är till dem som innanför fyrstjövinna. Här har vi ett onkel rattarmal som kommer fyra Ja, 1. december. Det har alltid gjort ett öjliga principmål. Här och i kipförra steg. Här i hans ner öjne limning också skulle vi. Kipförra steg. Men det är släckte bo. Och det är bara släckte orta. Det är släckte orta. Det är släckte orta. Det är släckte orta. Det är så långt som du är uppsagt och så vidare. Ja. Så är det råkna som en parstra manningen. Så det är det mål som vi kör nu och Ja, vi kører faktisk flere mål, øyne innenfor til allmenn. Det som sett etter i allmenn og sottmannen, det vil si at vi lønner døltene. Her er det øyelige diskusjoner om tolkinger av imenskene, avsettingene og sottmannen. Og primært har vi tatt seg via en advokat, og en advokat han teker kanskje en 2000 kroner om døgnet. Og til å se om det slipper limene fra å betale, du tar betale limene ikke alt, så at Jag brukar bara 15 000 och 20 000, kanske uppmöter en halv 30 000 på en sak. Det är inte ovanligt. Så det kostar verkligen att driva i fackfället. Det är kört.
Ja. Kan man läsa faktiskt? Hur kan man bli till vidare? Til og videre vi er ferdig med høymasynet til fagfellene. Hvis det er akkurat fagfellene du husker om, navigatørfellene, så kan du ferdig med fsn.fo. Så kan man lese alt mulig til det her. I halte vi har nok snakket inn i år her om berg, om lover, om sottmaler og evasmann, så kan man også berg skrive og rinja. Ikke du har alle kjipene her, men du sitter i fellene som har vært litt, ne? Det er läsande kunde östen gott vara. Där ständer du i vidtöken och så. Så du kan skott. Du kan skott för att du cyklar åt andra landet. Det kan man gott. Alltså, visst du är en aktiv limer, det som vi kallar för aktiv limer, tar betalt 8% av sottmala lönerna, inte av individuella avtal. Individuella avtal är ofta hackriga. Ta ju till själv förhandlat till näka. Men av sottmala lönerna. Då har du öll rätten till att säga att du har katt gjort fråkon till er primärs till som kostar även några pengar. Men en kvillande limer, han har så ätkvöv rätt till elfonden och sådana till er. Då är det också begränsat. Om du starvast, som man säger, om du är till norra eller Danmark innanför den maritima, så hvis du behöver hova våra limer till åkon så är du välkommen till det. Det vill säga så har du ett gång till det rättande och hvis du väljer till att ta en pension ska för att köpa en kip annars så vill du göra en avtal om så är du däckad av att ta en tritching om så vill du avtala vid till dem som lojpa vill du göra en avtal här på ett. Det vill säga pensionen är här för en till lojp så är pensionen för att 300 kronor om annan in och en samlagstritching. Och samlagstritchingen hon däckar vid dig att köpa här 800 000 och vi märka tjonarfällaja täcker 400 000 och för hatsliga sjuker täcker 112 000 för te upp till tjejer och kör allt och för bötterna tjatar upp till 18 år. Jag vill säga att det är faktiskt en tritching som har varit helt allt svaliga gå och rika helt allt svaliga väl. Näck bör halta till en fyrtämtar minstra om båda en kipe, om det är fyrstekipe eller handelskipe, lika mycket så halta näck bör till en så är man bara täckar per automatik innanför allt möjligt. Det är bara inte så. Det är alltså personligt. Man ska välja till eller välja från. Du får helt att det är sådana här att du ser gläsare att du stoppar vin och packar den. Alltså är det en kondik som man eller att det är okej att skotta det att det skulle sånta? Jag har också att jag har bäget här som säger unga här var det orkiga gott det där. Det är liv och en är bopplo. Vi är överflöv av ötlen och inte manglar näka att trycka vi. Det är en öjliga fas som manglar näka. Og gentakelse skaper forståelse. Det er en øyne manglende kunning. Jeg vil rettelig ofte en vin om å komme ut av Vinnyhavskolen om å fortelle fra. Jeg har haft et instrum, og det har vi sagt flere før der ute, jeg har haft et instrum å kunne være kvølge for å ta i S8-børgjere. Det vil si at tids- og tverfrom area. Lykke som bare fortalt kvølge vi det og kvært vi det og kvært vi gjør og kvøy vi det her som vi det er. Det är i allt det är öliga viktigt att känna sin rätten. Om man så vill tacka allt om det lite. Det ska så inte mangla att man inte finns det upplöst. Ja. Men det är jävligt imensk och så folk suttar på en fackfälla. Alltså det är det som stäcker vilja vid det av en fackfälla på en äkra mat. Det är sådär så är det här bara och det har man bara gått här. Det är ju imensk. Jag ska säga, jag kan säga att det är en sån också hard för en grönsa halvtid. Jag vill inte uppringa dig, Anfen. Hvor sier du ikke, hvor kommer vi en atte Sverige om hatter som kom fram? Altså, er du blevet en parta politiker? Du ikke sier. Jeg vil hinne krøven i Østene, om jeg kan si det så. Vi har ikke svart ved noen ting. Jeg vil oppleve at folk har ringt til og sagt, hva skal du strike med som liv? Du er blevet en parta politiker. Du tar seg i møter til som hæsen bærer fram. Altså, det er ikke enkelt. Det eneste jeg husker om, det er hva kan tjene best til mine liv. Jeg var ikke så samtidig vi underfærende samgång om fiskevinn og kjipene. Slett i vår høver ikke. Eneste grunnen for tog var han at jeg tjekket i vår akkurat liv. Og så får jeg til å vite at jeg er en parta politiker, du er en høyre venter, du er ja, borgerlig og alt mulig. Jeg er skjønt.
Jeg skal bare vite hvem det er og jeg arbeider for det, og det er jo unga løtt i Ivo. Og det er samfunnet om at jeg handler til fordel for mine limer, så er alltid jeg kan forsvære det. Det er det sin rimeste øyne, altså ombord og øyne og kjipe, her du kanskje har flere navigatører, og du har kanskje tverre vakter enn to. Men den øyne vakten har vært mal, henne vakten hukser noe annet. Og samregningene er, det er tante kanskje mer at det som handa vakten sier, og nå finnes jo henne vakten på nakkene, men det er samme sattmaløs, samme arbeidsplass. Det er ikke alltid så enkelt. Men så er det alltid til at ta vidt er til samregninger, hvis vi tar nest søste samregningene vi vil kjente fiskevinne, da fikk vi virkelig gjort noen fantastiske brøytinger, og i forhold til som fiskevinne i kjipen, da var samme skruva, og tilfangskjølt og annet, og oppesøl og alt var samme skruva. Så kommer noe vel, og et nytt landstyre, og en nytt fiskmaler og herre, og nå ble det etter noen ting brøyt. Og nå kommer vi til at han åter etter etter. Oppesølene er avtidkjent, og hva er avgjøltene for opp? Nå var det knappt så godt det som vi gjør det. Det hittet vi er noe som mente på de skipene som tar vi. Men tar det er politisk stort, så kan det brøytes fra en og det til annen. Eller mest hvis vi skifter. Hvis vi skifter landstyr. Så det er ikke alt så enkelt. Men man røyner alltid å gjøre det beste. Det er det samfunnet rundt. Jeg sitter jo åndene, hvis du spør om pura ærlighet. Så det som det ser ut til det, så er det ut til å være verre og verre mannen til føreske fiskkip. Det ser ut til å køyre, jeg synes du må være oppe etter noe fra landet av henne, ja. Jeg trykker vi tog til nekkelsen her i folkferd, ja. Alt som fløyre fiskkip i det, får vi utlendske manning, altså får vi ES-borgere, du tar pjøs i arbeidsløy og oppgjeldsløy, det sier utlendingeløy. Men det er kanskje ikke så ulykksalig lønge, så har vi kanskje finnet oss i atrar her til å manna fiskeskip. Vi er trygg på at tid kommer kanskje aller helst til å starve oss i handelsvenner fra landavind. Det er bare noe som er samfunnet om, men jeg kan gå for å skrive. Det betyr ikke det at fiskevinneren, hun lyser og lyser etter folk i alle samlevinner. Og til at fiskeskip dekker ved handelsskipene der, det tycker vi är minkande i östen tog att det kräver att det är 42 veckor för att jag vill befärna eller för att jag vill skipsättstöjningar 42 veckor och det har manglat så lite i till när skipar är uppbyggning att jag tycker vi kört på att föringar för att gänga skola för att cykla som däckar helst inte att man kan täcka några få av veckor att rätt eller några få av mannen som är skipar är uppbyggning men det har vi sett rävliga när som söker efter däckar till handelskip i östen. Så hoppas det alltså. Men vi har är där är vi en karösn i åter så till att man kommer ut på härifrån skolan och här så vi har. Och så till att kunna släppa minst som EU med en handelsskip ja som anklar cyklingar tog i. Och inte tekna sig ja vi är då och fällskapet Rich-fällskapet i Danmark. Danmark är limer i EMO och vi tar oss och det ärtliga man ska. Men att det kommer till att upptjäna sig skicklingar till så är det sådär som danskarna har skilt lågavna till EMO. Och jag snackar med Torre Norra, vi tar ett norrländska navigatörkongress, så spyr jag norrmännen hur Torre Rockna skicklingar till EMO. Torre säger konsekvent, och Torre Östning i EMO. Torre säger sådär, och en arbetsdavur är 8 timmar av land. Ombord en kipe, här kan jag ta vakt, och det kör vid Östning. Og her teler en sjøvdauer 2,3. Det vil si at for kvendt det er at sjøvn og fader skulle ha falt av 2,3. Det vil si at jeg tar opp tjene siklinger togene, så holdt jeg utrolig nekkjøvdøyen hva vi gjør. Og så er min spørning i samstadsranen, som er jo i. Det er at vi får ta en fondbatter og ta som en svigeskiftning om vi skulle legge et oppskott fram, her vi kunne få brøtt opptjening av siklinger togene. Vi kunne eventuelt bruke samme løs som normen. Hvor kunne vi ikke det? Altså, vi må til samme lovgave som skal tolkes da. Normen er tolkene på denne måten. Hvor gjør vi ikke det? Hvor gjør vi det så trobult for oss selv?
Det vil det være en større funker for dere nødt til det vi hadde skjøtt der kunne komme i et av en vinnerbrev som gjør dere en bedre utgangspunkt. Så at fagfella ikke bare å sitte og gjøre sattmaler og inkassere limakjølt. Det sover nok også. Men jeg pleier ofte å si til prøvhandene sover nok. Det er enda av to i bare. Tante er inn til kombor og kjip. Vi er kjipere. Blir vi ikke hastere. Lætte det ikke sette seg i bøkken til at det kom til et. Men vi er i eimjøkje. Vise og møte til øynstekken i egne hatt. Yes, jeg vet ikke om vi kan finne deg å fremme. Jeg vet ikke, skulle vi gjemme deg klart? Ja. Ja.